Аргъау зокъойы бын. Иу хатт мӕлдзыджы къӕвда ӕрцахста, ӕмӕ йӕхи кӕм бамбӕхса, уый агуырдта. Хъӕды фӕзыл ауыдта зокъо ӕмӕ йӕ бынмӕ батахтис. Бады ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, цалынмӕ къӕвда фӕуа. Уый та тынгӕй-тынгдӕр уары. Зокъомӕ хылыз гӕлӕбу хилы. Мӕлдзыг, бауадз мӕ зокъойы бынмӕ демӕ. Ныххылыз дӕн, ӕмӕ мӕ бон тӕхын нӕу. Кӕдӕм ма дӕ бауадзон? Иунӕгӕй цы тыххӕй куы бацыдтӕн? Ницы кӕны, бафалдӕр кӕ. Бауагъта йӕ. Къӕвда та тынгдӕр кӕны. Сӕ рӕзты мыст тӕхы. Бауадзут мӕ зокъойы бынмӕ, дон мӕ сӕх-сӕхӕй кӕлы. Кӕдӕм дӕ бауадзӕм? Бынат нӕм нӕй. Цӕй, бафалдӕр кӕнут. Бафалдӕр кодтой ӕмӕ бауагътой мысты. Къӕвда та уары ӕмӕ уары ӕмӕ фӕуынвӕнд ӕппындӕр нӕ кӕны. Зокъойы рӕзты сырддонцъиу гӕпп-гӕпп кӕны ӕмӕ кӕуы. Мӕ бумбулитӕ ныххуылыдз сты, мӕ базыртӕ бафӕлладысты. Бауадзут мӕ мӕхи ахус кӕнынмӕ, баулӕфынмӕ. Ам бынат нӕй. Уӕ хорзӕхӕй, иу чысыл бафалдӕр кӕнут. Омӕ цӕй хорз, рацу. Бафалдӕр кодтой, уымӕн дӕр дзы бынат разындис. Уалынмӕ дын тӕрхъус хъӕды фӕзмӕ рагӕпп ласта, Зокъо ауыдта. Бамбӕхсут мӕ, фӕдис! Рувас мӕ феййафы! Бауадзӕм ӕй, тӕригъӕд у тӕрхъус. Куыддӕр тӕрхъусы бамбӕхстой, афтӕ рувас ӕрбалӕууыдис. Ам тӕрхъусы нӕ федтат? зӕгъгӕ фӕрсы. Нӕ, нӕ федтам. Рувас хӕстӕгдӕр бацыдис, ӕрысмыста. Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ мӕнӕ ацы ран бамбӕхстис. Ӕмӕ ам бынат ӕппындӕр куы нӕй, уӕд кӕм бамбӕхса? Ӕмӕ рувас ацыдис. Къӕвда дӕр уалынмӕ фӕцис ӕмӕ хур ракаст. Иууылдӕр зокъойы бынӕй рацыдысты ӕмӕ цин кӕнынц. Мӕлдзыг ныхъхъуыды кодта ӕмӕ дзуры: Ой та цы диссаг у! Раздӕр дзы мӕхицӕн дӕр бынат нӕ уыдис, ныр та дзы се ппӕт дӕр бацыдысты. Куа, куа! Чидӕр бахудтис. Кӕсынц, зокъойыл хӕфс бады ӕмӕ сыл худы. Хе, Зокъо! Йӕ дзуринаг кӕронмӕ нӕ загъта ӕмӕ агӕпп кодта уыцы хӕфс. Иууылдӕр зокъомӕ бакастысты ӕмӕ йӕ бамбӕрстой ныр, куыд дзы бацыдысты ӕмбырдӕй, уый. Сымах та йӕ бамбӕрстат?